Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче кунне 27 операци тӑваҫҫӗ. Паян кунта иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗлтӗр кунта 7000 яхӑн ҫынна сипленӗ. Ытларахӑшӗ йывӑр йышши операцисем тутарма килет. 80 проценчӗ ытти регионтан. Анчах ҫакӑ Чӑваш Енри пациентсене хапӑл маррине пӗлтермест. Пирӗн регионта шӑмӑ сыпписене операци тума черет ҫав тери пӗчӗк. Чирлисене 8 кунтан киле кӑлараҫҫӗ. Ҫак хисепе иртнӗ ҫул чакарма май килнӗ. Лаборатори туни пулӑшнӑ. Халӗ анализсене хӑвӑртрах пӗлме пулать. Анализатор пирӗн анализсене икӗ хут хӑвӑртрах тума май парать. Алӑпа ӗҫленӗ пулсан эпир ӑна эрне кӗтме пултараттӑмӑр ҫак анализсен результачӗсене. Анализаторсем урлӑ пирӗн результатсем суткаранах паллӑ пулаҫҫӗ. Ҫакӑ операци хыҫҫӑнхи инфекцисене вӑхӑтра тупса сиплеме май парать. Кӑҫал та кунта пӗлтӗрхи чухлех операци тума палӑртаҫҫӗ. Анчах часах вӗсем йӳнерех пуласса шанаҫҫӗ. Шупашкарта ортопедире усӑ куракан хатӗрсемпе инструментсен заводне хута яма палӑртнӑ. Халӗ ҫак пайсене ют ҫӗршывсенчен туянма тивет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев центрта чи ӑста тухтӑрсемпе медицина сестрисем ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫакна ҫӗршыв шайӗнчи конференцисене Шупашкарта ирттерни те ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.